Шьыжьнаҵы акциа аиҿкааҩцәа Ахра Шьынқәба иҩнахьы имҩахыҵит. Ҳамҭас инаргеит аҩнымаҭәеи абзазаратә техникеи. Ахра Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага 17 шықәса ихыҵуан. Иабџьар шьҭыхны иԥсадгьыл ахьчаразы игылаз иҩызцәа днарывагылеит, далан Беслахәаа ргәыԥ. Иахьа аибашьратә хҭысқәа рылацәажәара ицәыуадаҩуп. Аԥсынра, абри зегь зҿу, ҳазҿу. Бзиарак иатәны зегьы сеидашәарҭа ама. Ахра Шьынқәбеи Марта Аҳәԥҳаи Тҟәарчал инхоит. Ирааӡоит ԥшьҩык ахшара. Дара усурҭа ҭыԥда иҟоуп. Ранду илоу атәанчахәала рхы ныҟәыргоит. Убри аҟнытә ас еиԥш ацхыраара ҳара ҳзын акырӡа ихәарҭоуп, лҳәоит аԥшәма ԥҳәыс. Ҭабуп иҭыҵын, ҳара сҳәоит, иахьа абри ҳаҭыр ақәысҵоит даара, аҭынчра ҟалааит, ари нахыс аибашьра анцәа иҟаумҵан, зегьы бзиара шәзаалааит, иҭабуп иҭыҵ. Анаҩс асоциалтә проект иацҵо амобилтә еимадара Аквафони агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази абзазаратә техника рыманы Тҟәарчал аветеран Зураб Харчлаа иҭааит. Аибашьра раԥхьатәи амш инаркны Зураб иаб ишәақь аашьҭыхны иҩызцәа днарывагылеит. Уи днаишьҭалеит иашьеиҵбагьы, аха жьҭаарамзазы дҭахеит. Сашьа дынҭынха нахыс агәыԥқәа срыдыркылаӡомызт, аха нас аҷкәынцәагьы срыҳәаны, абас, абра агәыԥ скалаҳан иҟан, убра саҟан. Акомандирс Омар Ҳанченгелиа дҳаман. Ҳан лакәын ҳазааӡоз. Ишԥарыдылкылози, данада, зегьы ирыхәҭоу иҟарымҵар ауам, ируалуп, зегьы-зегьы амш, аиааира мш ршәыдныҳәалазаат, рыдныҳәалазаат, Аԥсынра дарбан милаҭзаалакгьы Аԥсынра пату ақәызҵо, Аԥсынра бзиа избо. Зураб Харчлаа ҩыџьа ахшара драбуп, ҷаԥшьаҩыс аус иуеит, иԥшәма ԥҳәыс лакәзар, џьаргьы аус луӡом, аха еиуеиԥшым ахаамыхаақәа лӡуеит. Уажәшьҭа ари акциа иабзоураны лнапкымҭақәа ахьылӡша атехника ҳамҭас илоуеит. Абар, фышықәсоуп амобилтә еимадара Аквафони агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази акциа «Сара сфырхаҵа» мҩаԥыргоижьҭеи. Хықәкы хадасгьы иамоуп аҭаацәа рацәа змоу аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Сынтәа иазоужьҭын 150 нызқь мааҭ абри акциа амҩаԥгара азыҳәан, нас дара Кьараз аусзуҩцәа еилыркааит дара ирыгу-ирыбзоу, нас хылаԥшра зырҭо аҭаацәарақәа, нас сынтәагьы иаҳхәеит еиуеиԥшым абзазаратә техника, ҳара ҳгәы иаанаго дара ирыхәап ҳәа. Насгьы сҳәар сҭахуп, ҳара абри акциала араионқәа зегьы ҳарҭаахьеит. Фышықәса ҵуеит, насгьы иуҳәароуп, ҳара Кьарази ҳареи акыр шықәса ҵуеит аус еицаҳуеижьҭеи, абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟала ҳара имҩаԥаҳгахьеит еиуеиԥшым асоциалтә проектқәа. Ҳара агәра ганы ҳаҟоуп наҟ-наҟгьы имҩаԥаҳгалоит ҳәа социалтә ҵакы змоу абарҭ ҩыза апроектқәа. Фышықәса рыҩныҵҟа амобилтә аимадара Аквафони ҳареи, ҳәарада, ҳара ҳзы даара акрызҵазкуа аусуп, избанзар, ҳара иахьа иҳамоу ахьыԥшымра, иҳамоу аҭынчра дара иахьа рыбзоуралоуп. Убри азы амобилтә аимадара Аквафон рхахьы иргеит, есышықәса абиуџьет иазоурыжьуеит абри акциа адгыларазы. Ҳәарада, ҳара ҭаацәара иалаҳхуаз ҳрыдҵаалон, ирыгу-ирыбзоу, дара ирҭаху, убарҭ дара иҳарҳәоз ала ҳара ирзаҳхәеит иара атехника. Иҳамоу аибашьраан аџьабаа збаз иоуп, аинвалидцәа иоуп, иахьа ҭаацәа ззаԥымҵаз, рчымазара иахҟьаны, убарҭ иахьа ҳнапы иқәыргылан иныҟәаҳгароуп. Ус са сгәы иаанагоит, ирзеиӷьасшьар сҭахуп. Агәабзиареи агәамч шәҳамазаат, аԥсуа жәлар аҭынчра роуаат, иаҳбахьоу уаҳа хьаԥшра ҳмоуаат, ԥеиԥш бзиа ҳбаат. Есышықәса еиԥш сынтәагьы акциа еиҿкаауп Аԥсны Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аламҭалазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.